foreign minister nduna yoona zakunja ku dziko la Ukraine mukafukufuku wake wapeza kuti ku Russia kuli ma Africans, anthu akuda, anthu aku Africa pafupifupi 1436 amene akumenya nkhondo pamodzi ndi Russia polimbana ndi Ukraine. Foreign Minister dzina lake ndi Andriy Sybiha. Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyanasiyana za dziko lapansi. So tiyeni tibwerere ku Russia akuti ma Africans 1436 amene akugwira ntchito limodzi ndi Russia ndithu polimbana ndi Ukraine. Pakali pano anthu amenewa ambiri alikale mu dziko la Ukraine, komanso ena atsakamira ali trapped mu dera lotchedwa kuti Donbas ku dziko limene lili la Ukraine, and pakali pano ena ndithu amapempha kuti dziko lawo liwapulumutse. Chabwino ndiye nkhani ili motere. Foreign Minister ameneyo amene ali Andriy Sybiha wanenetsa kuti mayiko aku Africa awa alipo okwana 36 amene ndithu iwowa anthu wawo ali kumeneko. By the way, Ukraine yagwirako anthu angapo ndithu, anthu akudawa, and afuna ndithu afufuze bwinobwino kana apange release mayina awo, komanso apangenso release mayiko amene iwowa ndithu akuchokera. Foreign Minister Andriy Sybiha wanenetsa kuti komanso wachenjeza mayiko aku Africa amene akumatumiza anthu wawo kupita ku Russia kuti akamenye nkhondo kumeneko. So komanso anawuzanso kuti imene iyi mukamasayina it's like mukusayina death sentence. By the way, ena mwa mayiko amene akudziwikako ku Africa tsopano ndi South Africa komanso Kenya. Choncho ku South Africa yankho lawo kodi linali lotani? South Africa makamaka spokesperson wa Cyril Ramaphosa, president wa South Africa, spokesperson wake mneneri wawo iye wankha kunena kuti actually we have no idea how these people got into there. Kuti ife makamaka sitikudziwa kuti anthu amene wawa actually anthu 17 amene ndithu ali trapped mu Donbas amene amapempha kuti chonde lipulumutseni kunoku tifa. Amenewo South Africa akuti sikudziwa kuti anthu amene wawa kumeneko adakafika ko bwanji nanga anatengedwapo bwanji. So komanso mbali inaso akuti iwo sakudziwanso kuti kumenekuku kodi akumenya nkhondo mothandizana ndi ndani, ali mbali itiyo makamaka, ali mbali ya Russia kapena ali mbali ya Ukraine. Akuti South Africa yo sikudziwa, koma iyo ifune bangeka fukufuku kuti how these 17 people were recruited kukhala mercenaries aku Russia. So okay, imeneyo tibwereraso kumeneko. Tipitenso pano ku dziko la Kenya. Ku Kenya so kumeneko ndithu kwagwiridwanso anthuso enaso aku Kenya amene ndithu ali m'manja mwa Ukraine, amene ali mu ndende za Ukraine, anthu aku Kenya manso anthu aku South Africa, komanso kuti magulu enaso akuti sanatulutse komana atulutsaso. So William Ruto amene president wa ku Kenya wayankhula kunena kuti akuti ndinayimbira foni Volodymyr Zelensky, president wa ku Ukraine, kumuwuza kuti akulu actually ine sindikudziwa kuti anthu anga kumene kwanabwera kudzatani nanga amadzatani nakachitika nchani, koma ndingokupemphani konchonde apangeni release. Ndiye akuti komapero wa sentence yakeyo foyamba pa Twitter wanena kuti Volodymyr Zelensky anavomera to his appeal, anavomera pemphero lake kuti basi chabuno nthako akukenya ndithu ine ndithu
ndiwa tulutsa. So nkhani ndimene. So anthuwa pali maripoti amene Russia imapanga accused kuti imapanga trick anthu. One, ama alonjeza high paying jobs kuti iniyo muzikandira ndalama zambiri pa ntchito imene ndiyo tifatika kupatseni ku dziko la Russia. And ena amauza kuona kuti akuti akhala kupanga trick nkhani yonse mukayipeza even ku Al Jazeera, mukayipanga check pa Google. The article is pamenepo ndithu akuti ena akumapanga trick even atsikana aku Africa ma age 19 20 bakafika 39 kuti bwerani muzikagwira ntchito ku yophika, koma akaperomera kuti ako akumalowetsa ku mafactory okonza ma drones mabomba aja, akumalowetsa ku mafactory amene ndi kumakonza kumene ku mabomba katame aja. So nkhani ndimene. So ndeti yang'ananso akuti tsopano kuli mitundunso inaso mpaka makaya wanthu ngati ma Chinese, ma Indians, ma Pakistans, ma Cubans mpaka 2000 alikumene, Uzbekistan, ma North Koreans, kuli china ndindi cha wanthu kumene kuku chimene chikumenya nkhondo limodzi ndi dziko la Russia polimbana ndi Ukraine. So choyambirira China popanga respond poyankha nkhani imene kuti kuti anthu anu uko China yayankha kuona kuti zimenezo ndizopusa. Yes, yankho limene wayankha ndi China kuti ndizopusa zimene zopepera. So Pakistan nayonso yayankhanso kuona kuti investigation yaniyo ili baseless komanso unfounded. So pana umboni zimenezo zopanaso ntchito sizidzuka pati. Pakistan kuyankha kwake ndithu kunali kumeneko kwayankha Ukraine. By the way, kumene kuso agwiraso mmodzi amene ali mu Indian mwenye amene ndithu amugwira kumene kuko. Pamene amugwira kumene kuko nkhani yake inali imodzi yoti iye uja anali convicted, anali ndithu anali ndi milandu yona kuti amabweresa ma drugs mu dziko la Russia. So anamuwuza kuti aphanga kuti iniyo mutuluke kunoko futi ndimeneyi iweyo ndithu usanduka mviyete. Ukasanduka mviyete tiyena zone ndikuti ukapanga basi urani upulumuka then kena kuti kusiya. Ena akumapromesa ndithu kuti alandira ma citizenship akhala nzika za dziko la Russia. Koma Foreign Minister Andriy Sybiha awaona kuti anthu amene wawa most of them are being killed. Ambiri mwa anthu amene akumaphedwa kwambiri on their first mission yambira kungoti anthu akangopita mauja kwa amakhala experience alibe chali madziwa achifilika yansima chani right, anzathu anazoweza nkhondo. Mistake ku nkhondo kungopanga one mistake iweyo nde kuti umapita chifukwa chipolopolo chikangolowa especially kumutu basi zimakhala zoti zapita. So akuti anthu amene ambiri akumaphedwa. So iyi ili ngati death sentence. Iwo akamasaina any mission, akamasaina any contract, akamasaina chilichonse, it's like akusaina death sentence pa iwo okha. Nde achenjeza Foreign Minister achenjeza kuti chonde anthu anu achenjezeni komanso tikupanga deep investigation, tikufufuza kwambiri kuti tipeze kuti chikuchitika ndi chani kumene kuko. So nkhondo idakalipo pakati pa Russia komanso Ukraine pamene ndithu pakati pano madera ambiri ku Ukraine magetsi kulibe. Why? Chifukwa ino kuti Russia ikuphulitsa kwambiri ndithu ma energy makamaka malo mene muli mikula kumene ndithu kuma Eskom kumene ndithu kuli zoti ayikayika zamagetsi kumene kuli mphamvu zamagetsi kuma plants kumene koko iwo ndithu a Russia akumakonda kuphulitsa malo ngati amene wawa. So anthu ambiri alibe ndithu magetsi ndipo
ma business zinzambiri zoonekera ku Russia ku Ukraine chifukwa kuti Russia yapulitsa ndithu malo ama energy so amagetsi. So nkhani ndi imeneyo yakuluakulu tipatsanenso nkhani zinaso guys. Thank you so much guys. Nkhani inali yokhuza ndi pa nkhani imene timakamba nkhani yokhuza ndi njomba. Actually zimene ziya nango ikangati mwa jobs koma doesn't mean kuti I meant it, because I mean it. Kuti abase ku New York kwa Nsilamu, ndi Nsilamu yo ndi njomba. No. I know kuti njomba meaning kuti ndi uncle. Njomba ndi chiyankhulo chawo meaning kuti uncle. And Chisilamu ndi njomba ndi zinthu ziwiri zosiyana. Chisilamu ndi china ndi chipembedzo komanso njomba ndi chiyankhulo. So I saw good energy. They were so emotional, and they're like, "Oh boy, yeah, you were too, yeah, Somali, why jump?" No. Doesn't work like that. So it was just a joke. It was a joke, Brian. It was a joke.